Cześć, nazywam się Mateusz Zapart i chcę was powitać ponownie na drugim już, ale możemy powiedzieć, że kolejnym odcinku cyklu webinarów Zrób Startup Dobrze, realizowany przez Silesian Startup Foundation przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Znajdujemy się w studio Podsłuch, Gliwice Zwycięstwa 10. Dzięki za gościnę. I dzisiaj na webinarze dowiecie się, jakie są aktualne wyzwania oraz innowacyjne rozwiązania w zakresie cyberbezpieczeństwa, szczególnie w erze sztucznej inteligencji. Opowie o tym, albo w zasadzie porozmawiamy o tym z Mateuszem Chrobokiem. Cześć Mateusz. Siemanejro, cześć. Mateusz, chcesz powiedzieć coś o sobie, czy ja mam z internetu przez czata GPT wyszukane informacje na twój temat tutaj wrzucić, czy lepiej jak ty powiesz coś więcej, bo może będą to takie wiadomości, informacje, które ty chcesz przekazać. Wiesz co, no nie wiem, gdzie tam jest wycięcie kontekstu i czy to robię rzeczywiście czatem GPT, czy Perplexity, czy czym, ale no, ja tam robię filmiki na YouTubie, pracuję w paru startupach, robiłem parę startupów, sfejlowałem, także coś tam o startupach wiem. Okej, no to generalnie widzę, że poszło na skromnie. To ja może teraz powiem na prawdziwie. Perplexity nie używałem, ChatGPT wystarcza. Ukończył studia na Politechnice i uwaga, Śląskiej. Czat się pomylił, powiedział, że warszawskiej. Och, strasznie. Cranfield University. Tak jest. A to jest No to jest w UK, to jest takie miejsce, tam mieliśmy własne lotnisko, mogłem zrobić wtedy pilota, a nie zrobiłem, patrz, taka okazja. I tam zajmowałem się cloud computingiem, także buy one, get one free, strzeliłem sobie 2 magisterki w cenie 1 roku, więc czemu by nie. Świetnie. Rozumiem, specjalizacja informatyka, bezpieczeństwo informacji, tak? To znaczy... Tam cloud computing, a w Polandzie automatyka i robotyka, komputerowe systemy sterowania. Super, okej, 15 lat doświadczenia w dziedzinie cyberbezpieczeństwa, to się zgadza? Czy coś nakłamaliśmy? No pewnie gdzieś około tam, jak od dzieciaka się tym interesowałem, wiesz, z kolegami po lekcjach angielskiego, mając naście lat, rozmawialiśmy o tym, co to jest to przepełnienie bufora i słynni hakerzy na świecie, więc tak, jakoś tak się człowiek interesował od dawna. Okej, no czyli generalnie mamy właściwą osobę na właściwym miejscu, o tym, żeby o cyberbezpieczeństwie dzisiaj porozmawiać. Ja absolutnie nie jestem tą osobą, żeby było też jasne. Dobrze, chciałem śmieszkować, że to Mateusz. Tak, to Mateusz, właśnie, bo dzisiaj Mateusz i Mateusz, więc Piękne będzie imię. ciężko rozróżnić, kto jest kim. Pewnie. Gdyby nie broda. No tak, no ja jeszcze jestem za młody, żeby zapuszczać brodę, więc może kiedyś mi się uda. Nie, no śmieję się, ale nigdy nie potrafiłem akurat taki tutaj mały Offroad, pojazd. ja cię będę ściągał, tak, nie ma lekko, no. No mały pojazd po sobie, ale nie, no, z brodą u mnie jest ciężko. Nic mi w życiu tak nie wyszło jak włosy, stary, jakby. Nie, no żaden startup. Podobno każdy hippies będzie skinem, więc jeszcze na ciebie jest jeszcze pora. No dobra, no to lećmy z tym tematem. No, cyberbezpieczeństwo, mamy sztuczną inteligencję. Jak to w ogóle połączyć, na co spojrzeć w tym kontekście? Zanim startupy poruszymy i zanim kontekst startupów, to jak to dzisiaj wygląda? Na co powinniśmy zwracać uwagę w kontekście cyberbezpieczeństwa i AI? No mamy bardzo dużo hype'u, który mówi, że AI nam rozwiąże wszystkie problemy tego świata, jak przy każdym hype'ie, wiesz, typu Web3, krypto i tak dalej, i tak dalej. Na chwilę obecną myślę, że ludzie już zderzają się powoli z tym, że zdolność rozumienia LLM-ów, bo wszyscy teraz mówiąc AI mają na myśli duże modele językowe, czyli LLM-y, tak. jest gdzieś tam ograniczona, ale też w pewnych momentach jest magiczna i nadaje im się nadprzyrodzone moce. Z takich rzeczy, które już mają aplikacje po stronie obrony, to jest to, że LLM-y czasami są w stanie zrozumieć na przykład przykłady związane z tym, że wrzucisz jakiś błąd z logów do takiego LLM-a i on ci powie, bo tu masz jakiś błąd konfiguracji, tu masz atak. To nie zawsze się dzieje. Te modele ze względu na architekturę też ściemniają, to się nazywa ładnie halucynacją, bo sama struktura transformerów zawsze będzie ściemniać, dopóki się nie zmieni, no to tak jak z ludźmi zawsze będziemy mieli trochę takiej niepewności. Po stronie obrony jest coraz więcej zastosowań, po stronie ataku jest coraz więcej zastosowań, bo są nakładki, które pomagają w pentestach, są nakładki, które podpowiadają na przykład jak zrobić analizę tego, jakie są zagrożenia. Ogólnie rzecz biorąc jest to narzędzie jak każdy młotek czy inna tam siekierka, którą po prostu stosuje się do wszystkich kawałków, do cybersecurity też, no ale nadaje się temu też nadprzyrodzone moce, bo dlaczego by tam marketingowo nie podkręcić. Okej, czyli rozumiem, że z jednej strony mamy aplikacje, które pomagają nam obronić się przed cyberatakami, z drugiej strony mamy aplikacje, które pomagają nam
te ataki wykonywać. Tak, pomagają Czyli pisać co? raporty, rozumieć, co się dzieje, na przykład przeanalizuj mi te kawałki, nie? Okej. Więc te rzeczy, do których korzystasz z LLM-ów, czyli podsumuj mi jakiś tekst, albo znajdź mi coś, co tutaj nie pasuje, bo jest anomalią, albo weź mi, wygeneruj jakiś kawałek, który opisze jakąś procedurę i potem ją tylko poprawisz. Te wszystkie kawałki fajnie działają. Czyli w takie sieci. raportowanie tutaj, w raportowaniu bardzo to pomaga, rozumiem. Tak, w przetwarzaniu w ogóle, nie? Bo to jakby po to są działają fajnie transformery, że masz jakąś informację, jak jesteś w stanie dobrze zbudować prompta, dobrze dać zlecenie dla takiego LLM-a, to przetworzy tą informację w inną, która potencjalnie będzie dla ciebie po prostu wartościowa. Zawsze mieliśmy wyścig zbrojeń w tym temacie, tak? Atakujący versus broniący się. W twojej opinii przyspieszyło to? Jest tak samo? Coś się zmieniło? Wiesz co, pierwszy raz taki wyścig zbrojeń związany z generatywnymi sieciami, Generative Adversarial Networks, tak? Czyli sieci neuronowe takie do ataków. Ja pamiętam, to był DEFCON, czyli konferencja dla hakerów w Vegas i to właśnie DARPA, organizacja ze Stanów Zjednoczonych robiła, gdzie tam nawzajem włamywały się maszyny do siebie i to na mnie zrobiło mega wrażenie. Później, jak już weszły LLM-y i zaczęliśmy sobie rozkminiać rzeczy pod tytułem, pojawiły się coś, co Interpol w zeszłym roku nazwał tak zwanymi czarnymi LLM-ami. I tam jest Worm GPT, tam jest Fraud GPT, czyli takie modele, które mają za zadanie czynić zło. I kupisz sobie za paręset dolarów takie modele i one będą ci pisały malware, phishing, będą robiły te wszystkie złe rzeczy, na które normalne modele typu tam, wiesz, ChatGPT nie mają ci nie pozwolić. Ale one są wujowe, one są średnie, są oparte na starej architekturze modeli i w sumie to są taką bańką, bo nic nowego nie są w stanie wytworzyć, co nie oznacza, że nie można spróbować zmusić takich modeli komercyjnych, jak wiesz, Barda czy... Ale mamy modele jeszcze open source'owe, to open source nie jesteśmy w stanie wykorzystać do takich... Jak najbardziej. W szczególności modele uncensored, nie? Czyli jak wchodzimy sobie na Hugging Face'a, który obecnie jest największym zbiorem modeli open source'owych i znajdziemy sobie jakieś modele uncensored, no to je można, nawet nie trzeba ich zmuszać, po prostu można im powiedzieć, czego się chce i one będą to robić, bez żadnego jailbreakowania, bez przechodzenia zabezpieczeń. Czy powiedzmy każdy Kowalski, ale nie Kowalski, tylko Kowalski developer, czyli osoba, która potrafi pisać kod, jest w stanie wykorzystać takie narzędzia właśnie w takich złych, niecnych celach? No jak najbardziej. Napisz mi tam phishing, który będzie udawał bank, będzie udawał urząd czy cokolwiek innego, to te modele, które są tam na chwilę obecną, one nie są jakiś super w język polski. To znaczy mamy trochę problem, bo język polski nie jest łatwy, No więc tak. łatwiej pisze Nasza się... gramatyka jest jedną z bardziej skomplikowanych i złożonych. Dokładnie. Zgadza się. Zresztą... Dlatego książę z Afryki zawsze Popełnia delikatne błędy. Popełnia trochę błędów i ja się sam dziwię, że dalej dostaję te maile i nie są gramatycznie poprawne. Na powiększenie majątku. Majątku też. Jeżeli chodzi o język polski, to jest trudno, natomiast nie wiem, czy wiesz, ale to w ogóle jest tak, że to, że ChatGPT mówi, w sensie sam model GPT mówi po polsku, to jest przypadek. Tego nie było. To jest zjawisko emergencji, czyli ten model dostał jakieś cechy, które nie były zaplanowane przez twórców. I możemy do niego pisać po polsku, on nam będzie zwracał po polsku i to jest ten taki moment, kiedy pojawia się magia, no bo skoro nie zaplanowaliśmy, że ten model będzie coś takiego potrafi, on potrafi to, co on jeszcze będzie potrafił, nie? I teraz wszystkie te straszne teorie spiskowe zaczynają się nam odpalać. Natomiast tak trochę jest też z tymi modelami open source'owymi, jak chcesz je wykorzystać do czegoś złego, napisz sobie to po angielsku, potem przetłumacz, będzie lepiej. No, ja też w ten sposób korzystam z tego narzędzia, pisząc mu komendy, polecenia, prompty po angielsku, następnie No i phishing tak robisz, rozumiem. Tak, zgadza się. Łowię tak ryby. Więc zgadza się, ten polski język jest faktycznie taki dosyć jeszcze toporny, mimo wszystko. Studiowałem filologię polską przez rok, cały rok, więc gdzieś tam powiedzmy tą gramatykę na wyższym niż taki standardowym poziomie. A czemu cię wyrzucili? Przepraszam. Sam się wyrzuciłem. No niestety literatura staropolska pokonała mnie, a to taki znowu gdzieś tam wątek poboczny. No okej, ale wróćmy do tematu cyberbezpieczeństwa. I jeżeli miałbyś przewidywać najbliższe pół roku, rok, takie największe zagrożenia płynące właśnie
z tego, że no, wchodzi generatywna sztuczna inteligencja, mamy oczywiście już nie od wczoraj, ale od dawna deepfake'i, ale coraz lepsze, lip-sync, mamy generację mowy, tak, nasz piękny polski Eleven Labs, tak, fantastycznie sobie z tym radzi. Gdzieś tam pojawiają się pierwsze informacje o tym, że dzwoni telefon, a tam po drugiej stronie moja żona, dziewczyna, facet, kochanka, ktokolwiek prosi o pieniądze. Jak myślisz, pójdzie to w taką stronę, że będzie to faktycznie zagrożenie dla nas, czy to jest jednak też trochę bańka i nikt z tego w takiej skali nie będzie korzystał? Jeżeli to się będzie opłacał, to będą z tego korzystać. W sensie te technologie są coraz prostsze do zastosowania. Ja już miałem kilka osób, które się gdzieś tam do mnie zgłaszało, że mieli taki spoofing, a nie inny i ktoś próbował udawać głos. Ja na razie podaję najgłośniejszy przykład, jaki znałem, ten 25 milionów funtów, które zostało skradzione z firmy z Hongkongu, gdzie nie tylko atakujący zrobili deep voice, ale zrobili całego deepfake'a, bo zaprosili na spotkanie pracownika i zrobili deepfake'a jego szefa, który mówił mu tak, zrób ten przelew, to nie jest phishing. No i ten przelew zrobił, 25 milionów funtów zniknęło. Okej. Ja słyszałem o takich przykładach. Czyli opłacało się, jednym słowem. No, to jest dosyć niezła nagroda. Słyszałem o przykładach rozmów rekrutacyjnych, gdzie ktoś zbiera sobie jakąś postać z LinkedIna, robi sobie deepfake'a, idzie na rozmowę, przechodzi tą rozmowę, bo firma tam jest zachwycona, że ktoś, wiesz... Ale to się działo jeszcze przed deepfake'ami tak naprawdę. Wystarczyło zatrudnić, przepraszam za rasizm, jeżeli ktokolwiek, ale Hindusa i on też był w stanie udawać kogoś po drugiej stronie, powiedzieć odpowiednie formułki, nauczyć się technologii, tak? No ale Rajesh wyglądał inaczej, nie? Rajesh No Penetrator, tak. Więc jakby w tej chwili mamy problem taki, że nawet jak zrobisz z kimś wideokola, no to mogę udawać Mateusza i przyjąć się do jakiejś firmy. Wszystko będzie wyglądać w porządku, a drugiego dnia jak dostaniesz dostępy, to po prostu wykradam, co jestem w stanie i znikam, nie? Okej. Na tym to polegało, więc już pojawiają się rozmowy rekrutacyjne, które czasami, no, robiąc zdalnie, narażamy się na ryzyko, które wcześniej nie było tak oczywiste, no bo wcześniej nie było tak łatwo zrobić deepfake'a, jak teraz to się robi. Czyli co, w sumie trochę tak, oczywiście znowu wątek poboczny, przechodzimy z online'a do offline'a powoli. No, ale albo można być nieuczesanym, tak jak ja, bo im na razie najtrudniej się generuje włosy, więc im bardziej jesteś nieuczesany, tym większa szansa, że, znaczy tym ktoś musi mieć więcej mocy obliczeniowej, żeby takie włosy odtworzyć nieuczesane, więc to jest dla mnie ochrona przed deepfake'ami. O, ciekawa ochrona. No dobra, no ale to przechodzimy, myślę, dosyć płynnie do wątku startupowego, no bo przed założycielami startupów bardzo dużo wyzwań w kontekście cyberbezpieczeństwa, no bo z jednej strony rozwijają nowoczesne technologie, chcą pozostać, no w jakiś sposób chcą chronić te technologie, czy know-how, który posiadają, pomysł, który tak naprawdę się im zrodził w głowie, kod, który piszą i jest finansowany przez pewnie zewnętrzne instytucje, czy to no, aniołów biznesu, czy VC, czy kogokolwiek innego. No i teraz mówimy o tym, że rekrutacja już jest pewnym zagrożeniem, tak? Bo może ktoś przyjść i dzień później wykraść. Jakie jeszcze widzisz zagrożenia ewentualnie dla twórców, no młodych powiedzmy nie tylko ciałem, ale przede wszystkim duchem twórców startupów? Ja mam w tej chwili taką smutną konstatację, że ciężko zrobić prawdziwy deep tech, w sensie ciężko jest wytworzyć naprawdę R&D, a nie być kolejną nakładką na czata GPT, czy tam wiesz, na cokolwiek innego, bo jak pokazuje przykład czy to Apple'a, czy wielu startupów, które gdzieś tam w tle korzystają właśnie z rozwiązań OpenAI, no jak leży OpenAI, to te startupy leżą. Leży wszystko. Apple wprowadza kolejne rzeczy w swoich urządzeniach, które zabijają firmy, które przez lata robiły pewne rozwiązania i są właściwie centrum tego ekosystemu i nie można im nic zrobić, więc trzeba być jakby na tyle sprytną rybką i tak trudno jest złapać pomysł, który no nie będzie. Znaczy, pomysł to nie jest najważniejsza rzecz, wiadomo, nie? Ale tak trudno jest złapać pomysł, który nie będzie łatwy do skopiowania. W tej chwili trudno, moim zdaniem, nie mając całego takiego zaplecza, czy to z perspektywy posiadania mocy obliczeniowej do tego, żeby coś wytworzyć, czy z perspektywy innych elementów, nie wiem, posiadania danych, to jest
trudne, więc ja mam trochę takie poczucie, że wszystko się bardzo silnie integruje wokół wielkich, w sensie wiesz, Amazonów, Google, Apple'i tego świata, bo oni są w samym centrum, wszyscy z nich korzystają, oni się uczą, co mogą zrobić i idą w kierunku tam, gdzie po prostu wiszą pieniądze, więc trudno jest wytworzyć ten unique selling value jako startup, moim zdaniem, bo albo będzie Czy żył to w kontekście AI, a czy w kontekście wszystkich technologii, jakby ciągnąc ten wątek? W szczególności w kontekście AI, nie? Bo z mojej perspektywy oni wszyscy nas farmią, oni wszyscy się na nas uczą, bo wykorzystują te prompty, które się tam pojawiają, oczywiście poza przykładami, kiedy robimy to po API, czy tam mamy plany Enterprise i w ogóle, albo jakiś swój deployment. Natomiast oni się uczą na danych, które się pojawiają, więc jeżeli macie cokolwiek wrażliwego, no to nie jest tak, że nie wiem, wymyślacie sobie, że przetwarzacie dane medyczne, to nie można tego tak wysyłać po prostu, no bo to, no nie. To raczej trzeba znaleźć rozwiązanie albo lokalne, albo takie, które będzie chroniło prywatność, jakoś anonimizowało, to gruby temat ogólnie, więc trudno jest wyjść z takim pomysłem, żeby wziąć, zastosować tą technologię, bo mamy duży nowy młotek. Każdy z generatywnej sztucznej inteligencji jakoś chce skorzystać i próbuje ją włożyć. Ja zazwyczaj podaję stronę There is an AI for that, gdzie są, wiesz, setki, Znam. no setki, kurczę, jakieś aplikacje, które tam chatbot do Tindera, czy cokolwiek innego, który będzie ustawiało ci horoskop dla kota. To wszystko wymyślają na szczycie tego, więc kreatywność jest olbrzymia. Niewiele z tych pomysłów gdzieś tam się złapie, ale na pewno przez to, że wszystko jest online, to można wielu rzeczy spróbować. W sensie wyobrażam sobie, że wiesz, budowanie pocy jest tańsze, jest szybsze, można próbować złapać jakiś tam target addressable market i próbować złapać jakiś kontakt z potencjalnymi klientami. Natomiast droga od zrobienia poca, od tego, że wymyślisz jakiś kawałek, komuś się spodoba, zacznie korzystać z twojej usługi, do uprodukcyjnienia tego, to jest studnia potencjału. To, że musisz zapewnić temu bezpieczeństwo, prywatność, to, że to nie może się wywalać, odpowiednią jakość tego wszystkiego. I tu polegają największe firmy świata. Polegają w sensie, failują. Chevrolet, który sprzedał za $1 auto, nie? Przez swojego chatbota, czy dosyć śmieszny tam, nie pamiętam, czy to było DHL czy GLS, jeden z tych dostarczycieli paczek odpalili chatbota i on tam też był wykorzystywany. Czy nawet Amazon, który odpalił AI w opisach produktów i można było poprosić go o wygenerowanie kodu w Pythonie i on nie miał zabezpieczeń, więc generował ci co chcesz. Więc skoro Chyba wielcy polski padają... przykład Just Join IT ostatnio też na Facebooku też polecieli. polecieli. Więc jakby skoro zdarza się to dużym i wielkim, to pokazuje, jak bardzo dużo jest braku, jeżeli chodzi o wiedzę z uprodukcyjniania czegoś takiego. Okay. Tu będzie bezczelna autopromocja, ale takimi rzeczami... Ale oczywiście, autopromuj. Takimi rzeczami zajmujemy się z chłopakami, z Jakubem i z Adamem w AI Devsach, to znaczy pokazujemy ludziom, jak uprodukcyjniać takie rzeczy, żeby nie było takich wpadek, bo o ile każdy potrafi, wiesz, z czata GPT skorzystać w taki prosty sposób, to ciężko jest wytworzyć aplikacje, które nie będą powodowały potem, że biznes będzie cierpiał, a ten biznes cierpi. I to jest super, bo jesteśmy zachłyśnięci tym wszystkim, tylko skoro wielkie firmy, które mają wielkie budżety, są tak zachłyśnięte, no to nie wierzę, że startupy nie sfailują, nie? A mogą nie mieć drugiej szansy. No i trochę o tym jest ta rozmowa, nie? Jakby gdzie popatrzeć, na jakie ryzyka głównie zwrócić uwagę, no bo wiadomo, że na wszystkie nie jesteśmy w stanie. Tak, coś trzeba spriorytetyzować. Tak, coś trzeba spriorytetyzować. No i jeżeli miałbyś takie top 3, na co zwrócić uwagę, jestem młodym twórcą, robię startup, obojętnie czy to on jest z zakresu AI, generative AI, czy Web3, czy być może kwanty, o których rozmawialiśmy jeszcze przed chwilą, obojętnie co, nie wiem, być może medycyna, tak? Na co powinienem zwrócić priorytetowo takie top 3, może nawet 5, jeżeli się nam uda, uwagę i do czego no, przyłożyć tą, no, po pierwsze pieniądze, a po drugie tą uważność, żeby tam to było najbardziej bezpieczne, bo tam najczęściej widzimy ataki. Ja bym zaczął od takiego może wyświechtanego, to jeszcze z czasów, kiedy Google było lepszą firmą, fail early. To znaczy, jak planujesz sobie jakiś startup i planujesz, nie wiem, zastosowanie, wykorzystanie, to trzeba się rozglądnąć i zobaczyć po pierwsze, czy ktoś rzeczywiście już tego nie robi, bo się okazuje, że bardzo dużo innych firm robi to samo. To oczywista trochę oczywistość, nie? Żeby sprawdzić, czy jest nie konkurencja. Tak Okej. Ale z drugiej strony spotkałem się zresztą uważam, że bardzo dobrym stwierdzeniem,
stwierdzeniem, że jeżeli mamy konkurencję, to znaczy, że dobrze, że jest ta Że jest konkurencja, market, no bo to tak. znaczy, że jest jakiś drive na taki produkt. No i to jest drugie pytanie, to znaczy jaki masz unique selling value, masz doświadczenie, masz dane, masz komputer, jakby czym wygrasz, dlaczego akurat ty, nie? I to jest ten moment, gdzie... Być może tylko egzekucją. I egzekucja oczywiście jest ważna, jest istotna, ale może przegrać, jak masz kogoś z dużo większym kapitałem, nie? Albo z jakiegoś, wiesz, corporate venture capital, które się uprze, że będzie chciało robić to, co ty i po prostu zjedzą cię na tym rynku. Tak, nie? no ale wracając do bezpieczeństwa, to takie top 3, na co trzeba położyć uważność? Pewnie, bo ja tak z tego 1-2 chciałem dążyć do tego, że jak już sobie wybierzesz technologię, to zobacz teraz, i to jest strasznie trudny moment, to mi się strasznie podobało, jak miałem okazję kiedyś rozmawiać w Izraelu, tam było wystąpienie kogoś z Ministerstwa Startupów, nie wiem, czy tak się to ładnie nazywa, ale jakby, Załóżmy, że tak. oni omówili o tym, że jak ty startujesz tam startup, to zamraża ci się prawo na rok. Mhm. W sensie nie musisz nadążać za prawem. A u nas trzeba zrobić tak, no a jak przyjdzie? A to czy ja będę mógł przetwarzać te dane? Czy Okej, to nie jest okej. tak, że wiesz, zaraz cały mój startup pójdzie w łeb, bo te dane będą szczególnego znaczenia i w sumie wykopię kaszę w błoto. Co będzie z innymi regulacjami, które przychodzą, a co z rzeczami, które wychodzą w Stanach, bo one spowodują, że zaraz mój rynek mi zniknie przynajmniej w połowie. Nie? Czyli co mówisz, że u nas w Europie, no bo powiem to jako, że jesteśmy członkami Unii Europejskiej, jednak to prawo nas europejskie obowiązuje, to w Europie jest tak, że w sumie nie ma czym się przejmować, wystarczy spojrzeć na przepisy? Trochę o tym mówisz? Właśnie odwrotnie bym powiedział, że to środowisko jest bardzo zmienne, bo mogą pojawiać się przepisy. Te przepisy mają nas chronić jako ludzi. Jakby to nie jest tak, że jestem przeciwny przepisom, tylko planując startup, wymyślając coś, co będzie gdzieś tam działało, nie masz pewności tego, co jest w twoim otoczeniu, więc możesz napracować się nad czymś przez, wiesz, parę lat, wrzucić parę milionów i okaże się, że zaraz, no jakby nie możesz tak działać. A w kontekście cyberbezpieczeństwa i ataków, powiedzmy to, hakerskich, na co zwrócić uwagę w tym kontekście? Bo trochę o to pytam. No bo okej, mamy tutaj jakiś porządek prawny, o który musimy zadbać, czy to polski, czy europejski, czy jakikolwiek inny kontekst, no ale mamy też osoby, które chcą przejąć nasze własność intelektualną, ewentualnie no jesteśmy mimo wszystko w trakcie wojny w Europie i mówi się o tym bardzo głośno, że tych ataków hakerskich robionych przez Rosjan potencjalnie jest bardzo dużo. No to jak te startupy mają się zabezpieczyć i na co zwrócić uwagę w tym kontekście takim hakerskim właśnie? No ja bym raczej powiedział, że wiesz, cyberprzestępcy, nie hakerzy w tym kontekście, bo z mojej perspektywy... Używam pewnego uproszczenia. Ja wiem, bo z mojej perspektywy to jest tak, że albo są grupy, które działają w celu zarobienia pieniędzy, czyli oni atakują i tam robią ransomware, czyli szyfrują wszystkie pliki albo sprzedają pliki dalej. No i warto mieć backupy, bardzo prosta rzecz, ale jak nie macie backupów w firmach, to może się okazać, że jedno takie zaszyfrowanie i leżycie i jakby wszystko, co tworzyliście, Słyszałem, nie żyje, że ludzie dzielą się na tych, co robią i będą robić. Dokładnie. Są tylko dwa rodzaje ludzi. Jak zwykle. tak binarnie. Więc łatwiej jest, jak to u informatyków, nie? Łatwiej jest właśnie, żeby twój biznes przeżył w ten sposób. Patrząc dalej, to myślę sobie, że ci, którzy mają już motywacje, które są dalsze, to znaczy zarobić na tobie w inny sposób, wykraść jakieś IP, spróbować to sklonować, no to są już troszeczkę bardziej wyselekcjonowane ataki. To jak firma rośnie, tego bym się nie spodziewał na początku. Na początku, jak są startupy, takie wiesz, małe, do parunastu, parudziesięciu osób, to pewnie jeszcze nie jest nic olbrzymiego. Raczej nie będą na świeczniku, nie będą celem ataków, celem celowanych ataków. Takie masło myślane. Ładnie, celem celowanych. Nie, a potem ja miałem akurat to szczęście, że wiesz, gdzieś rozwijałem startupy od jednej osoby do parunastu, parudziesięciu sam, a potem dołączałem do startupów, które były w tej kolejnej fazie, czyli one były 50 osób do 100, potem przechodziłem przez różne M&A, gdzie dołączałem do firm, które miały setki osób i fajnie dla mnie to była taka wizja tego, jak zarówno zmienia się podejście do budowania produktów, jak i zmienia się też ryzyko związane z bezpieczeństwem. Bo im większą jesteś firmą, tym
bardziej opłaca się potencjalnie wyciągnąć albo wsadzić kogoś do środka jako takiego kreta, albo wycelować konkretnie w osoby, które są na świeczniku, żeby uzyskać coś. Czasami to są pieniądze, czasami to jest wiedza, więc razem ze wzrostem rosną też zagrożenia, ale to w pewien sposób naturalnie, no bo wtedy masz też więcej pieniędzy w takim startupie, żeby zareagować. Na początku się nie da tego zaadresować, bo nie masz kasy. Chyba że zaczynasz z takiego grubego C, że jesteś w branży, która, nie wiem, jest związana z obronnością, no to wtedy na dzień dobry nie ma lekko, no bo wtedy pewnie wywiady innych krajów będą w ciebie strzelać, nie? Okej, no to mamy w takim razie wątek związany z zabezpieczeniem danych, znaczy w sensie z backupem danych tak naprawdę, no to jest pierwsze, co najtańsze w sumie przychodzi do głowy. Tak. No, backup można zrobić w sumie dosyć w tani sposób, nie? Są narzędzia dostępne, każdy może to robić, sam backupuje co godzinę swoje dane, więc nie jest to żaden problem dla potencjalnego startupu. Co jeszcze byś tutaj wymienił z takich właśnie powiedzmy tanich rzeczy, czy tam dostępnych, no może i masowo nawet, na które warto zwrócić uwagę, tworząc swój startup, startując w zasadzie z tym, nie mając jeszcze kasy, tak jak mówimy, że jak się skalujemy. Ja jestem wielkim fanem, nie wybito mi tego jeszcze z głowy na szczęście, tylko jestem wielkim fanem podejmowania na początku dobrych decyzji. To znaczy bardzo często jest tak, że statystycznie człowiek jest tym najsłabszym ogniwem i padamy w phishingi, w klikania rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ustawisz sobie stos technologiczny, ustawisz sobie środowisko pracy tam, że będziesz korzystał z hardware'owych kluczy sprzętowych, że tam nie będzie możliwości pomylenia się, to znaczy, że ustawisz sobie na początku, zainwestujesz troszeczkę więcej, to procentuje w czasie. I ja wiem, że z perspektywy startupów to często nie jest optymalna droga, bo trzeba przeżyć jakiś czas, znaleźć tam produkt, znaleźć jakąś trakcję. Natomiast dla mnie to bardzo, bardzo procentowało, jak już się na początku dobrze rzeczy ułożyło, bo potem jesteś w stanie utrzymać wyższą szybkość funkcjonowania, dowożenia rzeczy, a nie łatania. Czyli mówisz, że jednak zabezpieczenia sprzętowe, klucze szyfrujące, tak? Sprzętowe? Tak, znaczy ja jestem wielkim fanem tego, bo teraz wiesz, mamy to w telefonach, mamy to w laptopach takie jak ty masz, można skorzystać nie wiem, z Passkey'sów, z FIDO, z rzeczy, które są... Biometria też jest okej w tym Jak wypadku? najbardziej. Okay. Jest szybsza i jakby nie wycieknie ci tak jak hasła, nie? W sensie to nie ma takiej możliwości. Więc jest dużo nowych technologii, które nam pomagają, żeby było wygodnie, bezpiecznie i szybko, tylko trzeba gdzieś to zaplanować w miarę na początku, nie? Więc... Czyli nie hasła na kartce, nie admin 1, 2, 3, tylko jednak lekka inwestycja, no bo umówmy się, że to nie są wielkie pieniądze, żeby zabezpieczyć swoje to nie, ale ja tutaj mam taki rant, taki wiesz, pogrillowałbym, bo niestety wraz ze wzrostem startupu okazuje się, że jest mnóstwo firm, które są krwiożerczymi po prostu pijawkami, które każą zarabiać sobie na bezpieczeństwie. Okay. I działa to tak, że masz jakiegoś tam SaaS-a, w tym SaaS-ie masz licencję taką, wiesz, jestem startupem, dopiero zaczynam, do 10 użytkowników spoko, powyżej 10 użytkowników, tam już coś możesz, a powyżej za to, żeby zarządzać sobie tym, że ci użytkownicy ci się synchronizują z twoim dostarczycielem tożsamości, czyli wiesz, tam z Googlem, z Okton, z czymkolwiek innym, to już dopłać. Za single sign-on to już dopłać i tak dalej, i tak dalej. Okay. I teraz perspektywa tego, że jako startup, jak się rozwijasz i musisz nagle uzyskać jakąś certyfikację albo chcesz sobie zrobić dobre doświadczenie bezpieczeństwa, tak żeby, wiesz, w jednym miejscu zarządzasz użytkownikami i wszędzie się to dzieje, a nie musisz tego robić z palca. Jest mnóstwo firm, które na tym żerują i nagle ja przechodzę przez to i widzę, jak ta cena po prostu rośnie w kosmos, że musisz zapłacić za bezpieczeństwo, bo nie utrzymasz tego, nie? Więc to jest skok po prostu na... Ja tego bardzo nie dostawcy, lubię. Rozumiem, też się wiąże z ogromnymi nakładami. Nie, no może być produkt, a nie tam, wiesz, zastanawiać się nad dostawcą, bo teraz stracisz tam paręnaście tysięcy dolarów więcej, nie? Znaczy wiadomo, że to zależy od skali, nie? Ale zazwyczaj to jest dziubek, nie? W którą stronę go wybierasz. Tu jest mniejsze zło, tu jest większe dobro i tyle. I trzeba podjąć taką decyzję. Natomiast tych pułapek związanych z rośnięciem i z cennikami SaaS-owymi, gdzie są pułapki właśnie na bezpieczeństwo, jest mnóstwo. I teraz jako startup, to jest moje doświadczenie, więc to jak na wszystko nałóżmy filtr takiego mojego biasu po prostu. W pewnym momencie chcesz zacząć współpracować z kimś dużym, z jakąś korporacją, bankiem, kimkolwiek innym. Oni przychodzą i mówią, dobra, ziomuś, ale musisz przejść audyt, zrobić certyfikat i tak dalej, i tak dalej. No i teraz przychodzi, dobra, robimy ten certyfikat, odpalasz sobie certyfikację i się okazuje, że musisz zapłacić teraz twoim 20 SaaS-om, z których korzystasz, wiesz, do HR-u, do czegoś tam, do czegoś, dodatkowe pieniądze, których się nie spodziewałeś, więc ten koszt
maturity, takiego... Dojrzałości. Tak, zdobycia pewnej dojrzałości dzięki. W tym świecie jest olbrzymi i to jest pułapka, na którą ja jako tam bezpiecznik, że tak powiem, z serduszka, no ciężko mi się zgodzić, bo każesz ludziom płacić za to, żeby byli bezpieczniejsi. Nie każdy za to będzie w stanie zapłacić te grube pieniądze, które... No, No to trochę parafrazując to, jak żyć w tym kontekście. No, albo płacisz ten podatek od tego, że rośniesz i jakby trochę nie ma innej drogi. Natomiast mi się nie podoba to zjawisko. Ja dlatego tak grantuję w tym kierunku, bo są firmy, czyli to które... nie jest bardziej o tym, co zrobić, żeby tak nie było, tylko to jest bardziej o tym, hej, zobaczcie, jest tak, uważajcie na to, jak będziecie rosnąć, żeby te koszty brać pod uwagę, nie wiem, w kolejnych budżetach. I potem rozkminiasz sobie, na zasadzie zostaje z tym vendorem. Dla mnie to był taki przykład, nie wiem, jednego z vendorów, gdzie oni na przykład nie dostarczali logów, które były związane z jakąś tam audytowalnością, której potrzebowałem. Musiałeś kupić wersję Enterprise za grande de oro, walizę złota, nie? Czy wybudujemy coś takiego samego? I czasami się kończy w zasadzie, dobra, to nas będzie kosztowało ileś tam miesięcy pracy, ale wyjdzie taniej w perspektywie roku, nie? No to robimy to sami. Tylko nie każdy ma taką możliwość i nie każdy będzie się tak chciał derailować, nie? Przy budowaniu produktu. No poza tym właśnie, perspektywa roku dla startupu często to jest za rok będę lub mnie nie ma, więc... Lub bardzo mnie nie będzie. No ciężko tutaj, nie wiem, budować jakieś wielkie systemy bezpieczeństwa, ale na przykład takie proste rzeczy, jak nie wiem, menadżer haseł, tak, dla całego zespołu. No 2FA, żeby było. 2FA wszędzie, jeżeli tylko możecie. Two-factor authentication. Tak jest. Jest dużo fajnych open source'owych apek, które wspierają was przy tym. Możecie to zainstalować sobie na przeglądarkach, na swoich telefonach, nieważne czy macie Androidy czy iOS-y. Ja korzystam z Tufasa, jestem zadowolonym użytkownikiem tego, bo mi się to synchronizuje, backupuje. Jak chcecie mieć menadżer haseł, no to rzeczy typu Bitwardeny fajnie mi się sprawdzają w startupach, bo tam można zarządzać jakby całą organizacją, synchronizować tożsamości, więc dużo jest rzeczy, które możecie sobie wdrożyć na początku, żeby nie popełniać błędów, no bo błędy potencjalnie są katastrofalne, bo wiecie, tutaj ktoś odejdzie, nie zmienicie hasła, to było jedno hasło, nie wiem, do waszych social mediów, czy do czego, jakiegoś systemu. Do mailingu często się zdarza. No i potem są kwasy, a nie zasady, nie? Więc lepiej minimalizować szansę, że coś takiego się stanie, a wiadomo, że wszyscy popełniamy błędy, więc niech każdy ma swoje kredki, w sensie loginy, hasła, niech to będzie zarządzane tak, żeby miało 2FA. Fajnie, żeby bezpieczeństwo nie było na ostatnim miejscu, wiadomo, że często jest, no bo najpierw jest produkt, ale żeby to było tak, że czasem ktoś się tak puknie w głowie i tak, no a co by było gdyby? No i to ćwiczenie, co by było gdyby, trzeba zrobić, bo ja je regularnie robię w każdym startupie pod tytułem co by nas zabiło i wymyślasz sobie najbardziej katastrofalny scenariusz, że ktoś wychodzi, nie wiem, coś publikuje, mówi, pisze, a potem dobra, to jakie mamy kontrolki, w sensie jakie mamy płotki, które nas chronią przed tym, żeby coś takiego się wydarzyło. I to jest fajne ćwiczenie, bo mimo, że wiesz, poruszasz się w takim trudnym kawałku pod tytułem zabijam ten startup, moje dziecko i w ogóle, to jakoś zaczynasz przeciwdziałać temu efektywnie, albo po prostu akceptujesz ryzyko, bo czasami nie ma innego wyjścia. Na zasadzie nie mam pieniędzy, nie mam zasobów, no muszę wiedzieć z czym żyć, no ale przynajmniej masz to z tyłu głowy, nie? Dokładnie. Można przygotować przynajmniej jakiś z grubsza scenariusz na to... Katastrofy. Tak. Co zrobić w momencie, kiedy ta katastrofa się wydarzy. Tak. Okej, no to mamy hasła, mamy backup danych, no to dosyć chyba proste dwie wskazówki. No potem mogą być jeszcze jakieś, wiesz, w zależności od tego, jakie masz dane, z czym pracujesz, to fajnie byłoby mieć DELPA na przykład, czyli Data Leak Protection, jakieś rozwiązanie, bo to są takie rzeczy, gdzie na przykład ktoś przez przypadek wysłałby jakieś dane osobowe, to on tak zatrzyma taki DELP i powie, słuchaj, tu jest tyle PESEL-i, czy ty na pewno chcesz wysłać to w załączniku, nie? Okay. Ale to jest trochę dalej jakby w tej ścieżce. Warto oczywiście chronić końcówki, to znaczy komputery twoich pracowników, telefony i tak dalej, bo to jest takie miejsce, które potencjalnie najczęściej jest źródłem problemów, bo nawet do tych wielkich firm, które zajmują się bezpieczeństwem, tak ostatecznie najpierw przez social engineering, a potem przejmując jakieś końcówki udawało się je atakować. Więc swego czasu bardzo popularne było Bring Your Own Device, takie dalej podejście. Jest. Wydaje mi się, że w startupach szczególnie jest dalej popularne. Możesz oszczędzić, no słuchaj. No, dokładnie. I to nie jest tylko polska cebula, żeby nie było. To jest dosyć mocny światowy trend. Więc pytanie, jak tutaj się zabezpieczać? Jakie masz rady w tym kontekście? No bo mamy tak, komputery, obojętnie czy to jest Mac czy PC,
obojętnie czy to jest Android, czy to jest iOS. Co warto robić, żeby zabezpieczać? No i ja bym znowu niestety zaczynał od skali pod tytułem na początku to nie masz zasobów ani środków, więc pewnie nic niewiele zrobisz. Tylko... No ale możesz w sumie wdrożyć jakieś zasady, reguły chociażby, nie? W takim kontekście tak sobie wyobrażam, że nie wiem, mówisz, że każdy komputer musi być chroniony hasłem. No to takie podstawowe takie polisy, standardy, nie? Że tam nie? włączyć sobie screensaver, żeby nie było, że zostawisz go w kawiarni, ktoś go zabierze i tam wiesz, dostanie się wszędzie, więc niech on się blokuje, żeby były jakiekolwiek hasła, już lepiej niż nic. Szyfrowanie dysków, takie rzeczy też myślisz? Jak najbardziej tak. Znaczy z tych kompów to akurat ciężko, nie? Ale jakby są takie sytuacje, gdzie bez szyfrowania nie dostaniesz certyfikacji, więc trzeba. Natomiast to jest taki poziom dobrej woli. Okej. Jak zaczynasz gdzieś No, ale startup. mimo wszystko to jest poziom, na którym często się możemy wywalić przy socjotechnikach, Na przy sam kradzieży jak najbardziej. na samym początku. Więc na początku ja poleciłbym właśnie w tym kierunku, że jak zaczynasz rosnąć, zaczynasz startup, no to ustawić sobie jakieś takie procedury z perspektywy właśnie, słuchajcie, każdy ma hasełko, każdy ma 2FA, szyfrujemy sobie dysk, jest screensaver. Jak chcecie coś zainstalować, dajcie znać, to nie znaczy, że nie możecie, ale dajcie znać choćby, nie wiem, na kanale, na Slacku. Jak macie wątpliwości, mail phishingowy, róbcie to i to, żeby ludzie wiedzieli, że mogą zapytać i nie bali się nigdy tego pytać, bo pytanie jest zawsze jakby, wiesz, lepszą opcją niż tam, poszło, nie? Jakby już jest po sprawie i wszyscy jesteśmy w nosie. Potem jak rośniesz, to masz opcję, żeby to zenforsować. To znaczy możesz sobie już zakupić narzędzia typu Mobile Device Management, możesz sobie zrobić ochronę końcówek, tam Endpoint Detection and Response, w sensie EDR-y, tam antywirus, wszystkie te bańki pod tytułem ktoś centralnie się zna i robi to dla wszystkich. W sensie nikt nie musi tak bardzo, znaczy dalej jesteśmy współodpowiedzialni za bezpieczeństwo. Ale jest jedna centralna osoba, czy tam zespół, który mówi, masz robić to i to, nie Który możesz to robić ustawia. tego i tego. No, bo Albo i ustawia. to jest piękno jakby skalowalności wtedy, bo wyciągasz sobie takiego lapka i on już tam sam szyfruje dysk, sam się instalują wszystkie aplikacje i tak dalej. Ty nie musisz o tym pamiętać. Więc co się dzieje w ramach skalowalności twojego startupu? Ty zmniejszasz sobie ryzyko tego, że ten błąd pomimo skalowania będzie się pojawiał. I to jest coś, co warto moim zdaniem inwestować od 20 osób tak do 100, to that's a must, nie? Bo zaczynasz rosnąć, dzieją się rzeczy. Im dalej jesteś, tym więcej trzeba wziąć rzeczy takich enterprise'owych spółki, to znaczy takich produktów, które rozwiązują bardzo konkretne problemy, czyli zbieramy sobie w jednym centralnym miejscu logi, mamy jakiegoś SIEM-a, czyli przeglądamy sobie, czy nie ma tu jakichś anomalii i w ramach rośnięcia w tej drodze to już oczywiście w zależności od biznesu będziesz miał rzeczy, które są potrzebne, trzeba zrobić jakiś threat hunting, zobaczyć kto w nas celuje, czy dane naszych pracowników gdzieś nie wyciekły, więc im dalej jesteś w tej ścieżce, tym więcej pieniędzy trzeba na to wydać, ale to ale jest... to wtedy jak rośniesz, to teoretycznie też rosną nie ma innego przychody czy wyjścia. budżet, więc powiedzmy, że wtedy te rozwiązania będą pojawiały się chociażby z tego powodu, że zatrudnimy sobie specjalistów, doradców, osoby, które się na tym znają. Na początku musimy sobie jako twórcy poradzić jakoś samodzielnie. No nie ma umówmy wyjścia. się, nie ma wyjścia. Okej, to mamy takie trochę techniczne tematy za sobą, a jeszcze chciałbym zahaczyć o taki temat związany z tam, gdzie jest człowiek tak naprawdę najbardziej podatnym ogniwem. Przypomniała mi się historia, przepraszam, już wracam mi do ciebie. Ale możesz ją opowiedzieć, jeżeli jest w kontekście. Nie, kiedyś spotkałem taką founderkę, która zajmowała się rzeczami związanymi ze zdrowiem i miałem taki moment, kiedy dowiedziałem się, że tu chodzi o jakieś tam tensometry, które służyły do tego, żeby rozwijać swoje możliwości, szczególnie u kobiet, które były po ciąży, żeby być w stanie utrzymywać moc. I było super, bo tam była grywalizacja, były rzeczy związane z tym, że była gra, że ściskałaś mięśnie po to, żeby ćwiczyć, a tam w jakiejś grze zdobywało się punkty. I tak od słowa do słowa okazało się, że to tam stało w jakiejś bazie w internecie, i ja miałem takie, aha,
dane takie, No wrażliwe trochę, nie? trochę wrażliwe, no ale potem już jak to ja zacząłem sobie śmieszkować, że jakby sprzedać teraz taką bazę danych albo dołączyć jako data enrichment do Tindera, to by było coś. Okej. Przepraszam za ten trochę nie niewłaściwy żart, ale... Nie wiem po co, ale faktycznie to jest bardzo ciekawa uwaga i dobra historia w takim kontekście, że w sumie nie spodziewamy się, do czego dane, które zbieramy jako startup, mogą być użyte wtórnie. Tak, jako side channel. No bo to trochę tak jest, że jakby z tym Tinderem to oczywiście, wiesz, pół żartem, pół serio. Skoro ćwiczysz tam mięśnie Kegla i inne mięśnie, które mają ci pomóc utrzymać mocz. Nie jestem tym specjalistą, więc konfabuluję strasznie i halucynuję. No to wyobrażam sobie, że wiesz, dostanie się do takich danych i później dowiedzieć się, że ta koleżanka to osiąga tyle punktów, no to jest fajna koleżanka. No to nie byłoby nic fajnego. No to nie? kontekst socjotechniki, o której trochę zacząłem mówić. Właśnie, jak się bronić przed tymi socjotechnikami właśnie na początku drogi. Albo w ogóle, jak się przed tym bronić. No mamy deepfake'i, mamy deep voice'y, mamy mnóstwo takich rzeczy. Mamy tego typu przypadki, o których ty mówisz. Mamy inwestorów, którzy do nas przychodzą i mówią, dadzą nam pieniądze, a chcą się dowiedzieć, co w środku się dzieje, także... No. Okej. Nie wiem, czy miałeś takie doświadczenia. Ja miałem takie różne doświadczenia, jak na przykład w Chinach byłem, gdzie okazało się, że część z inwestorów to rozmawiała ze mną tylko o startupie, tylko po to, żeby dowiedzieć się, co tam jest w środku. Miałem zaproszenia w bardzo ładne miejsca, potem pojechałem do tej firmy, jak się okazało, że modele to są budowane lokalnie i nie da się tego łatwo skopiować, to mi podziękowali na raz badaj, nie? Więc miałem też takie poczucie, że how can we clone you, jeżeli chodzi o rozwiązania, więc... Czyli co, jako specjalista, są jakieś sposoby na socjotechniki, czy po prostu trzeba myśleć tylko to i wyłącznie? To jest trudny kawałek. Nie, no jakby warto jest to odbijać dalej i weryfikować. To znaczy, jak wiesz, ktoś mówi ci, że coś trzeba zrobić już teraz w emocjach i w ogóle, to po pierwsze oddzwoń, dowiedz się, czy to naprawdę jest bank, czy to naprawdę jest inwestor, czy to jest naprawdę ta osoba, więc spróbuj innym kanałem komunikacji. Czyli krytyczne myślenie tak naprawdę. Takie zachowywanie, nie wiem, zdrowego rozsądku i nie poleganie, czy nie działanie w emocjach w takich sytuacjach. Kiedy ktoś chce na nas coś wymusić. Tak. I spróbuj jakby z innej strony też się tam skontaktować. No bo wiesz, jak jest ktoś w środowisku, kto jest, nie wiem, potrzebujesz zweryfikować jakiegoś inwestora, jakiegoś tam gościa, który przejdzie ze startupu do startupu, zawsze warto rozpytać otoczenie o to, jak się pracowało, czy tutaj wy już ze sobą nie działaliście, no bo to mimo wszystko zawsze wraca. Karma zawsze wraca, prędzej czy później. Okej, dobra. No to co? To podsumujmy w takim razie nasze spotkanie, bo to myślę, że już To już? ten czas... Tak. To był moment. To był moment. No pewnie jesteśmy w okolicach 45 minuty, Okej. więc myślę, że tak na początek dla osób oglądających, w sensie dla młodych startupowców, to są garść albo, nie wiem, tona wręcz przydatnych porad. Jakbyś miał tak jeszcze w 3 zdaniach podsumować, jak miałbyś powiedzieć do młodych startupowców, na co zwrócić uwagę, czego się bać, ale czego się też nie bać. Skup się na produkcie i to, co może ci go położyć, bo jak się okaże, że jesteś zależny od jednej małej rzeczy, która położy ci produkt i ona może się wydarzyć, no to leżysz. Po drugie, zobacz, czy ktoś nie jest w stanie łatwo cię skopiować, to znaczy, co by się stało, gdyby ktoś uciekł z kodem źródłowym, z pomysłem i tak dalej. Warto zrobić tak, żeby to nie było tak, że pierwsza lepsza firma cię skopiuje. I po trzecie, ja myślę, że tu bym się odniósł do efektu sieci. Jeżeli masz innych znanych founderów, ludzi w twojej sieci w ten czy w inny sposób, musisz być on top. To znaczy musisz nadążać za tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o ataki, deepfake'i, rzeczy, które są związane z tym, że ktoś będzie próbował cię atakować. Nie ma innej drogi, żeby pozostać bezpiecznym, niż nadążać za tą wiedzą, nadążać za tym, co się dzieje, więc warto jest podążać za newsami, a w razie czego pytać innych, wiesz, ludzi, którym ufasz, founderów, ludzi, z którymi współpracowałeś, bo taki efekt powoduje, że my jako społeczeństwo jesteśmy bardziej odporni na ataki, nieważne, czy one idą tam, wiesz, ze wschodu, czy z jakiegokolwiek innego miejsca. W ten sposób razem jakby odpowiadamy na to i szybciej jesteśmy odporni. Czyli świadomość poprzez edukację. Trochę tak na koniec. Jak najbardziej. Na koniec dnia. Dobra, super. Dzięki ci za tą rozmowę. Ja Dzięki też śliczne. wam dziękuję za to spotkanie. No i co? Pozostaje mi zaprosić na kolejne webinary z tej serii Zrób Startup Dobrze. Przypominam, 11 września, jeżeli nic się nie wydarzy, spotkanie poświęcone designowi produktu cyfrowego. To z firmą Iteo będziemy rozmawiać. 9 października
dyskusja o sztucznej inteligencji jako technologii napędzającej innowacje. Zobaczymy, czy to jeszcze będzie wtedy temat trendy, czy już będziemy mieli jakąś inną bańkę. Natomiast zapraszam też Was na nasze kanały socialowe. Spotykamy się na Discordzie, tworzymy tam taką wzajemnie wspierającą się społeczność osób, które rozwijają startupy. No i co? Webinar zrealizowany jest przy wsparciu Silesian Startup Foundation, oczywiście w organizacji Silesian Startup Foundation, w wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Zawsze mam problem wymówić tą nazwę. Studio Podsłuch nas gościło. Ja Wam dziękuję serdecznie. Moim i Państwa gościem był Mateusz Chrobok. Dzięki jeszcze raz. Dzięki, cześć.